Mui kutung no nai tongo, bwtwi rwmani. Hinkhe mo balti o donia kaijak, o donia no kholna hin haio. Mui thaske kutuk tongkha do. Hinkhe chwng Nok jotono tisa haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe tini ni video no bahaino logi rwui paithak jora tei nai tongdi. Hinkhe nok jotono no sari kaham tei sanja kaham. Hinkhe tabuk hinkhe ang horni mamui songnai. Tini ta mui song norok nai tongkha hinkhe saimanai. Hinkhe ani channel no tak phano subscribe khaiko hinkhe subscribe khaiwi songma digi o thanglai siwano. Goyango hinkhe toktwi tei alu rugwi supurwi paikha mui songna bagwi horni. Goyango hinkhe ready, piyaj rok jotono hur paijak oro hinkhe tabuk ang toktwi no swkang baja khaiwi mui songnai ta hinkhe nai tongdi tabuk ang mui songmani toktwi no swkang baji khaina hanai. Hinkhe tabuk chwng karai boksa rikha, karai tongkha hinkhe chwng oro thok rwnai. Hinkhe chwng karai o thok ri rikha, eko toktwi baji khaina bagwi, hinkhe tabuk kisa naisingrana thok kaham khe tungra. Eko tabuk hinkhe ani thok tungkha, hinkhe chwng oro tabuk toktwi kichon laisinai kha baji khaina bagwi. Tabuk chwng oro jotono ri rwbainai. Eko. Tabuk hinkhe chwng jotono ribaikha. Oro ang mar khe kirio pernani. Baja bo ang aswk khailaiya, perna kirio. Eko. Hor lem lem khai bono kisa thas khe mui phunuknai kha. Eko. Hinkhe bono baja khai paikha hinkhe chwng bono thok chalogwi songnai kha. Hinkhe norok tini ni video no bahaino puila ni simi paithak jora nai tongdi. Tabuk hinkhe ang hi nok nugwi mankha na toktwi baji khai paikha. Hinkhe tabuk hinkhe ang alu no thok chaloknai ta, hinkhe norok tini ni video nai tongdi, ang tabuk thok chalokranai. Tabuk hinkhe ang omo sohurjakno rwnai ta. Hinkhe chwng bono tabuk hi twi chakrubui rwknai. Hinkhe tabuk chwng o jaga moso rimani kaham khe bo naikha, bo kisa kaham khe munrothong mosola rok. Hinkhe chwng bo mosola thas wngkha hinkhe thas khe kuthukha hinkhe chwng o jaga o alu khichon rinai kha. Hinkhe chwng o jaga o alu khichonnai kha. Hinkhe chwng tabuk bono o mosola bai mix kaham khe khaiwi bono kolnai. Hinkhe aluni sago moso rwi je moso mix khainani kisa hamna bagwi bono hor lem khaiwi chwng bono kholop rwnai swrapsani bagwi hinkhe tabuk hor lem khai rwnai, hor lem khaikha hinkhe tabuk chwng bono swrapsani bagwi kholop rwnai. Swrapsani bagwi hinkhe swrapsani bagwi kholop rwkha hwnkha hinkhe kolnai ta, tarpore nailaigrana ta. Hinkhe tabuk nailaigrana mui kholop rwmani, ulo khai bwtwi rok bo kwrwi bobo tola rom thangani bwla haya diba. Tabuk kolnai. Hinkhe chwng bono tabuk oro bwtwi rwsinai ta. Alu ba munjak no hai de ba. Chwng oro tabuk bono bwtwi rwnai. Chwng oro hor bari rimankha ta. Hwnkhe bo tabuk kisa kutuga thung. Hwnkhe chwng bono kisa kholop rwnai ta. Uko naidi. Ang mui bwtwi rwmani mui kutukno nai tongo. Bwtwi rwmani. Hinkhe mo bwtwi kaham khe kutukha hinkhe chwng ophuru toktwi baja khaijak kwrwi ya. Ko toktwi baja khaijak kwrwi ba hinkhe o toktwi baja no mui o khichon rwsinai ta hinkhe norok nai tongdi. Tabuk hinkhe naikhe ang balti o donia kaijak, o donia no kholna hin haio mui o rwna bagwi, naikhe donia balti o se kaijak balti hamya o, hinkhe tabuk kholgrana, kholgrana do. Kholka swkang nongo bahai wng drop, belai belai simi thekna haka. Tabuk khe bono twi o chomwi rikha, bo kosom tongra thung. Balti khe bono to ulo mui o kari phuru si rinai bwla hai da. Hinkhe Nailegrana. Guna je tabuk hinkhe ano mui thaske kutuk tongkha do. Hinkhe chwng tabuk o jaga o toktwi khichon lai sinai kha. Chwng tabuk oro toktwi khichon lainai. Chwng tabuk oro toktwi khichonnai. Jono twinwi. Khorok bwrwi ya da. Hinkhe tabuk kisa toktwi o bo, toktwi o bo rw sabo thuta hinkhe chwng bono tabuk iko twi khe tongni rikha. Hinkhe bo tei thaske kutuk kha thun hinkhe chwng tabuk o jaga o donia bakhor, donia bakhor no chwng tabuk o jaga o riwi rinai. Chwng donia sachigwini hakha, hinkhe chwng bono tabuk mui o khichoni sinai kha. Hinkhe chwng bono tabuk thaske kolnai. Mane kisa donia motomna bagwi kisa dikhe rikha ta. Hinkhe naidi, ani mui finally done wngna naikha. Tikisa bwtwi, tikisa bwtwi komikha hinkhe no ani mui finally munkha. Hinkhe iko. Atka atka tamni jani kosom kosom wngkha camera. Wngkha. Ko finally ani mui bwtwi bo rankha ehe. Hinkhe ani mui munkha. Iko. Hinkhe ani mui munkha. Bo kholobwi sinai. Finally ani mui done wngkha. Kholobwi chwng gas off khai sinai ta.